Bisa kita bersukacita pada saat ini. Terlebih khusus, tadi pagi kita sudah sama-sama menyaksikan pemberkatan nikah di gereja melalui imam atau melalui pastor. Semuanya berjalan dengan baik. Hingga pada saat ini juga, kini tiba saatnya dari Gereja Katolik, terlebih khusus dari KBG Santo Yanuarius. Di sini kami hadir untuk memberikan cenderamata dari KBG kita Santo Yanuarius. Jadi buat anak kami, jangan lihat dari besar kecil pemberian dari KBG kita, tetapi lihatlah dari kebesaran hati kami, ya. Karena yang kecil itu, kalau Tuhan memberkati, bisa menjadi berkat yang berlimpah buat keluarga khususnya. Jadi, terlebih buat anak kami, selamat membentuk keluarga baru. Tadi kita sudah sama-sama tadi menyaksikan apa yang difirmankan Tuhan buat anak kami. Itulah pegangan bagi hidup kalian untuk menempuh hidup baru nantinya. Jadi, berpegang teguhlah kepada Tuhan. Takutlah akan firman Tuhan dan lakukanlah segala apa kehendak Tuhan. Jadi, buat anak kami, semoga pernikahan kalian ini langgeng untuk ke depannya. Cepatlah dapat momongan, ya, supaya sukacita dan kebahagiaan untuk keluarga ini semakin berbahagia untuk ke depannya. Selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Tuhanlah yang memberkati. Amin. Oke, kami sampaikan kepada abang kami untuk perwakilan KBG Santo Angelus. Oke, baik. Mauliate atas kesempatan buat KBG Santo Angelus. Pak Angelo, Kak Angelo. Walaupun saya yang berdiri, tapi ada 1.200 dari KBG kita yang hadir saat ini bersukacita lewat syukuran atas nikah boru kami. Boru hasian, boru na lagu, hubereng engkelmi tung mansai menggoda. Wajar do tong marga Sinaga, tor roha tong mangalap ho. Jadi marhitehon tangiang nami sian komunitas basis gerejawi Santo Angelus mengucapkan selamat berbahagia. Ndang pola ganjang dohononku, hata ni na matua i do na mandokkon tangkin na hualang. Galinggang ma jala garege. Tubuan anak ma hamu laengku hela hasian dohot boru na burju. Sipartahi ulubalang dohot boru parmas jala pareme. I ma na boi tarpasahat hami, mauliate.